ס'האלט מען דף ט ו עמוד ב', אינגאנצן אונטן, דבי רבי ישמעאל תנא, דריי שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף און רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש'ליכע sponsor רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי. א בארדיטשובער מאמענט ווי מ'דארף דאנקען און לויבן אונז האבן זוכה געווען צו לערנען דף יומי צוזאמען, אז מוצאי יום כיפור לערנט מען אויכעט ווען רוב וועלט לכאורה לערנט נישט. א beautiful מימרא פון ר' משה זילבערמאן פלעגט זאגן בשם די חזון איש, די ריינסטע תורה איז די תורה וואס מ'לערנט מוצאי יום כיפור, די מענטש איז ריין, די מענטש האט אפגעווישט די עבירות, די חשוב'סטע תורה פון די יאר וואס קען נאר זיין, די clean עסט תורה איז יעצט, איז לאמיר זבחים, שחט קרבנות, די צווייטע אזוי ווי שלמה טויבער זאגט דא, דירעקט, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל בלייבן ריין, מ'זאל זיין ריין, און מ'זאל אויפטון ריינערהייט וואס מ'דארף אויפטון. so די גמרא זוכט א מקור אז איינער וואס מחלל די עבודה, טאמער א זר טוט די עבודה אז ס'זאל ווערן מחולל. so דבי רבי ישמעאל תנא, מ'האט געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, די א זר וואס טוט די עבודה, אתיא מקל וחומר, לערן איך ארויס פון א קל וחומר מבעל מום. און וואס איז די קל וחומר? מה בעל מום שאוכל, א בעל מום וואס עסט קדשי קדשים, ער מעג עסן, א כהן א כהן וואס איז א בעל מום מעג עסן קדשי קדשים. מיט דעם אלעם אם עבד אויב ער האט געטון די עבודה בשעת ער איז א בעל מום, חילל האט ער מחלל געווען די עבודה. ט ז עמוד א', אויב אזוי זר שאינו אוכל, א זר וואס טאר נישט עסן קיין קדשי קדשים no matter what אפילו ער איז גאנץ, אינו דין שאם עבד חילל איז נישט קיין פשוטע זאך אז אויב ער האט געטון די עבודה גייט זיכער מחלל זיין. זאגט מיר ניין כ'וועל דיר ווייזן אז ס'איז נישט קיין גוטע קל וחומר, פארוואס? ווייל מה לבעל מום האט א חומרא שכן עשה בו קרוב כמקריב, די בעל מום חלק, די stature of א בעל מום איז א פראבלעם סיי פאר די מענטש וואס איז מקריב די קרבן, סיי פאר די בהמה וואס ווערט נקרב, אויב אזוי פאר דעם איז דא א חומרא ביי א בעל מום, פאר דעם איז א בעל מום מחלל די עבודה, אבער א זר וואס איז נישט שייך די פסול ביי א קרבן ביי די בהמה, אויב אזוי קען זיין ס'איז נישט מחלל די עבודה, ס'איז נישט שייך א זרות ביי א בהמה, right? אויב איז א כשר'ע בהמה איז א כשר'ע בהמה. זאגט די גמרא טמא יוכיח, די חומרא, די פסול פון א טמא'נע מענטש גייט דערווייזן אז די קרוב כמקריב איז נישט די זאך וואס איז מחלל די עבודה, ווייל די פסול ביי טומאה האט מען נישט צוגעגליכן די קרבן צו די כהן המקריב. די פסול טומאה איז נישט שייך נאר נאך די שחיטה, און די בהמה איז נישט מקבל קיין טומאה בחייה, ס'איז נישט שייך א בהמה זאל ווערן טמא, א לעבעדיגע בהמה. דער כהן המקריב ווערט יא טמא בחיים, און מיט דעם אלעם, די פאקט אז א טמא בחומרא איז נישט, אז ביי טמא איז די חומרא נישט די קרוב כמקריב מחלל די עבודה. אויב אזוי, אנטשולדיגט, קען איך ארויסלערנען אז אזוי איז מחלל די עבודה אפילו ס'איז נישטא דער קרוב כמקריב. זאגט די גמרא מה לטמא, ס'דא א צווייטע חומרא, שכן מטמא, ער has the power, ס'איז אזוי ווי קאוויד, ס'מאכט א מענטש וואס איז טמא קען מאכן טמא א צווייטע, אבער א זר וואס געבט נישט איבער די טומאה צו א צווייטן, די זרות צו א צווייטע, ווער זאגט אז ס'קען מחלל זיין די עבודה? בעל מום יוכיח אז even though ס'גייט נישט אריבער די מום וואס, מ'רעדט דא פון א מום רעדט מען נישט פון א מום וואס איז catchy, יעצט האט א עס פעלט אים א פיס גייט עס נישט אריבערגיין צו א צווייטן, און מיט דעם אלעם איז מחלל די עבודה, קומט אויס די חומרא פון די טומאה וואס איז מטמא אחרים, דאס איז נישט די זאך וואס איז גורם צו די חילול די עבודה, ממילא גיי איך ארויסלערנען די זר וואס האט נישט די חומרא איז אויך מחלל די עבודה, וחזר הדין. so now we have, ס'גייט גיין back and forth, אזוי ווי א בעל מום וואס האט דארט געמאכט די קרוב כמקריב, דאס קען זיין דאס איז די חומרא, איך ווייזן טמא יוכיח וואס האט נישט די מעלה, טמא האט די מעלה וואס איז מטמא אחרים, קען זיין פאר דעם איז עס מטמא, פאר דעם איז פסל'ט עס, בעל מום יוכיח, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, each one has א מעלה, הצד השווה שבהן שמוזהרין, מ'זאגט זיי אן אין די תורה טו נישט די עבודה אין די בית המקדש, ואם עבדו אויב האבן זיי עס יא געטון חיללו גייען זיי מחלל זיין, אף אני אביא זר גיי איך דיך אויך ברענגען א זר שמוזהר שהוא מוזהר, ער איז אויך אנגעווארנט אין די תורה זאלסט נישט טון די עבודה, ואם עבד און אויב ער האט עס יא געטון, חילל האט ער מחלל געווען די עבודה. קומט אויס תנא דבי אליהו לערנט, דער זר איז מחלל די עבודה לערן איך ארויס פון די צד השווה צווישן בעל מום און טמא, זיי זענען אנגעווארנט זיי זאלן עס נישט טון, און טאמער זיי האבן עס יא געטון זענען זיי מחלל די עבודה, די זעלבע זאך די זר איז אויך מוזהר טו עס נישט, און ממילא גיי איך זאגן אויב האט עס יא געטון גייט ער מחלל זיין די עבודה. so די תנא דבי רבי ישמעאל לערנט ארויס אז די מקור פאר די איסור פון עבודה פון א זר איז פון די צד השווה. so מנלן דמוזהר אבער ווער זאגט אז א זר איז בכלל מוזהר אז ער זאל נישט טון די עבודה? און איך בין שוין געגאנגען אונז ווייסט מען אז ער איז מוזהר ממילא ווייס איך אז ער איז מחלל. ווער זאגט בכלל אז ער איז מוזהר? אויב אי מ וינזרו, אויב עס וועלן זיך מ'לערנט ארויס פון די פסוק וינזרו מקדשי בני ישראל אונז האבן געלערנט א ט ו עמוד ב' אז עס קומט צו ווארן אז די בני ישראל וואס זענען זרים זאלן נישט זיין busy מיט די קדשים פון די עבודה, די תנא דבי ישמעאל קען דאס נישט לערנען ווייל אויב ער לערנט יא די דרשה פארוואס דארף ער ארויסנעמען די זר איז מחלל פון א קל וחומר חילל בגופיה כתיב ביה דארט שטייט בפירוש אין פסוק ולא יחללו דאס מיינט אז אויב יא מכלל לאו התשמע הן גייט ער יא מחלל זיין. אלא נאר וואס דען, די ווארנונג פון א זר אז ער זאל נישט טון די עבודה אין בית המקדש לויט די תנא דבי רבי ישמעאל, מזר לא יקרב אליכם, אז די זר זאל נישט צוקומען צו די כהנים צו טון די עבודה, און דא שטייט בפירוש די איסור פאר די זר צו טון די עבודה, אבער ס'שטייט נישט אז טאמער ער האט עס געטון אז ס'זאל ווערן מחולל, אז ס'ווערט פסול, האט די תנא דבי רבי ישמעאל געדארפט האבן די דין פון א קל וחומר אז ס'ווערט אויכעט פסול. פרעגט די גמרא ואיכא למיפרך, קען איך אלץ ארויס אפפרעגן א פירכא אז מ'זאל נישט קענען ארויסזען די דין פון די זר פון א צד השווה פון בעל מום און טמא, פארוואס? מה להצד השווה שבהן, זיי האבן די א certain common denominator, סיי די בעל מום און סיי די טמא, וואס איז נישט דא ביי א זר, שכן לא הותרו בבמה. בשעת מ'האט געמעגט האבן אין די back yard די private מזבחות, האט מען נישט געמעגט נישט א בעל מום און נישט קיין טמא האט עס נישט געמעגט טון, אבער א זר האט עס יא געמעגט טון. היות אונז זעהן מיר די חומרא וואס איז דא ביי די בעל מום און טמא קען זיין דווקא זיי היות זיי טארן עס נישט טון אפילו ביי א במה פאר דעם זענען זיי מחלל די עבודה, אבער א זר וואס האט יא געמעגט מקריב זיין איז זיין קרבן געווען כשר ביי א במה קען זיין אז ס'ווערט נישט מחולל. so רשי ברענגט עטליכע דוגמאות פון זרים וואס האבן מקריב געווען אויף במות, ער ברענגט גדעון פון שבט מנשה, מנוח די טאטע פון שמשון פון שבט דן, און שמואל וואס איז געווען א לוי האט אויך מקריב געווען א במה, זעהן מיר אז ס'איז מותר דורך א זר. די ספר דרש משה פון ר' משה פיינשטיין פרעגט ער פארוואס לייגט מען אן די עבודה פון יום כיפור דווקא מיט כל נדרי, וואס הלא דברי, וואס איז פשט? זאגט ער וואס איז די דרך וויאזוי קומט אן א מענטש usually אז ער איז inspired צו מאכן א נדר, ער איז ווערט נאך נכשל געווארן ביי א עבירה, ער וויל תשובה טון, ער גייט אבער נישט צו א רבי, צו א ערליכע איד וואס זאל אים מדריך זיין א דרך תשובה, he does it on his own, but he feels guilty, האט א guilty feeling, א guilty conscious, טראכט אויב ער וועט טון א נדר איז gonna דא עפעס special, דאס גייט אים fix ן, אבער די פראבלעם איז מיט דעם, אז אסאך מאל איז מען נודר מען נישט מקיים, קומט אויס ער איז מוסיף חטא על פשע דורך די נדרים, similarly וואס מען זעט אין נ"ך בזמן איסור הבמות, אז ס'איז געווען קעניגן וואס האבן שוין אויסגעריסן די עבודה זרה, די יצר הרע פון עבודה זרה ביי כלל ישראל, אבער די עבירה פון שחוטי חוץ, מקריב צו זיין ביי א במה, was א ongoing problem, זיי האבן עס נישט געקענט איינרייסן. די reason אויף דעם איז די זעלבע סברה, בני ישראל זענען גוט, זיי מיינען גוט, זיי ווילן תשובה טון, זיי ווילן נענטער ווערן צום אייבערשטן, זיי האבן אבער נישט געהאט די כח, אדער די געלט, ס'איז געווען טרעפיק, ס'איז געווען obstacles, מ'האט נישט געקענט פארן קיין ירושלים, ס'איז א שווערע נסיעה געווען, זיי האבן נישט געהאט געשמאק אליין, that's it, יא. און ממילא האבן זיי נישט געפרעגט פון קיין ערליכע איד, זיי האבן געטון אויף די אייגענע וועג, און זיי האבן אליינס decided מקריב צו זיין אין די back yard א קרבן. דאס איז אסאך ערגער. ממילא די ערשטע זאך הייבט מען אן מיט כל נדרים. איך בין מתיר אלע נדרים צו ווייזן די דרך פון נדרים איז not recommended. דו ווילסט תשובה טון? גיי צו א ערליכע איד זאל ער דיך לערנען ווי אזוי תשובה צו טון. so אונז זעמיר דא ביי א קשיא, לכאורה קען מען אפפרעגן די צד השווה, שכן לא הותרו בבמה. זאגט די גמרא לא תימא טמא יוכיח אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן, אלא אימא אונן יוכיח, אז even though ער האט נישט געטון קרוב כמקריב, right, ער קען נישט, ביי בהמה איז נישט שייך קיין אונן, אבער מיט דעם אלעם זעהן מיר ס'איז מחלל די עבודה, קומט אויס די חומרא פון קרוב כמקריב איז נישט די זאך וואס איז גורם צו חילול, קען איך זאגן א זר, אויף וואס מ'טוט אויך נישט קרוב כמקריב, ס'איז נישט catchy, ס'גייט נישט, ס'איז נישט applicable ביי די בהמה, גייט אויך מחלל זיין די עבודה. פרעגט די גמרא מה לאונן ס'דא א צווייטע חומרא, שכן אסור במעשר, ער טאר נישט עסן קיין מעשר שני, פארדעם איז ער מחלל די עבודה, אבער א זר וואס איז מותר במעשר שני, וויאזוי ווייסטו אז ער איז אויך מחלל די עבודה? זאגט די גמרא בעל מום יוכיח, even though ס'איז מותר, א בעל מום איז מותר מעשר שני, אבער ער איז מחלל די עבודה. קומט אויס די חומרא פון אונן אז ס'איז אסור צו עסן א מעשר שני, דאס איז נישט די זאך וואס איז גורם פאר חילול, קען איך זאגן די זעלבע זאך ביי א זר, even though ער האט נישט די חומרא, גייט אויך מחלל זיין די עבודה, וחזר הדין, we're gonna go back and forth, די בעל מום זעה איך אז ער האט געמאכט קרוב כמקריב, right? די מענטש, די כהן און די בהמה זענען ביידע פסול. אונן יוכיח. אונן יוכיח. גיי איך פרעגן, אונן איז אסור מעשר שני. בעל מום יוכיח, לא ראי זה כראי זה, ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהן, שמזהרין לתורה אז זיי זאלן נישט טון די עבודה, דאס ברענגט צו צו חילול. אויב אזוי, דער זר וואס איז אויך מוזהר אין די תורה זאל נישט טון די עבודה, דאס גייט צוברענגען אז אויב ער גייט טון די עבודה גייט עס זיין פסול, גייט די קרבן זיין פסול. זאגט די גמרא. לכאורה קען איך אפפרעגן די קל וחומר, די לימוד, הכא נמי, דא קען איך אויך פון בעל מום און אונן לפרוך זאל מען פרעגן מה להצד השווה שבהן, בעל מום און אונן האבן עפעס common וואס איז נישטא ביי די זר, שכן לא הותרו בבמה, די סיי די בעל מום און סיי די אונן טארן נישט טון די עבודה ביי א במה, קען זיין פארדעם זיי זענען אזוי הארב, פארדעם איז עס מחלל, אבער א זר וואס מעג יא טון די עבודה ביי א במה, ווער זאגט אז ער גייט מחלל זיין די בית המקדש? משכיל לרב סמ בריה דרבא, און מאן לימא לן דאסור דאונן אסור בבמה, דו זאגסט נעמסט זיך אן אונן איז אסור בבמה, ווער זאגט? פון ווי נעמסטו דאס? דילמא שרי בבמה, קען זיין אז ער איז אסור מותר, אויב אזוי האסטו נישט די צד השווה פון בעל מום און אונן נאר זענען אנגעווארנט זיי זאלן נישט טון די עבודה, אויב אזוי צווישן ביידע קען איך ארויסלערנען אויף א זר אז עס איז אויך מחלל אזוי ווי זיי ביז ווען ער טוט יא די עבודה. רב משרשיא אמר א דריטע מקור פון ווי איך ווייס אז חילול עבודה דורך א זר, איך לערן עס אן אסיה מקל וחומר מיושב. מה יושב, א מענטש וואס זיצט, שאוכל, וואס ער זיצט זיצנדיגעהייט, ער עסט די קדשים זיצנדיגעהייט, so שאוכל ער עסט קדשים, און מיט דעם אלעם אם עבד, אויב ער האט געגעסן, אויב ער האט געטון די עבודה, חילל האט ער מחלל געווען די עבודה, זר שאינו אוכל, ער טאר נישט עסן קיין קדשים, אינו דין שאם עבד חילל אז ער האט זיכער מחלל געווען. Now, פאר מען גייט ווייטער, before anything else, די ראשונים פרעגן, וואס וואס הייסט יושב אין די ביי די קדשים? אין בית המקדש האט נאר די מלכות בית דוד געמעגט זיצן, anybody else האט נישט געמעגט זאגן, וויאזוי קען anybody else האט נישט געמעגט זיצן, so וויאזוי זאגט די גמרא אז ס'איז מותר פאר א כהן צו עסן קדשים זיצעדיגערהייט? ס'איז נישט מותר. So זיי ענטפערן אז מ'רעדט נישט דא וועגן קדשי קדשים וואס איז דווקא אין די עזרה, נאר מ'רעדט וועגן קדשים קלים וואס איז מותר אין גאנץ ירושלים. So ממילא ס'איז דא א מציאות פון עסן קדשים גאנץ ירושלים זיצנדיגערהייט, זעסטו צו די ניין? אבער די קרבן קענסטו נישט ברענגען אינדערהיים. אבער קדש קלים קענסטו מקריב זיין אין בית המקדש און עסן אינדערהיים. Okay. אין גאנץ ירושלים. So וואס איז למעשה ער זיצט ביי דיר אינדערהיים וואס איז די ראיה? למעשה דא אין בית המקדש דארף מען שעכטן, דא ברענגט מען די עבודה, דא איז מען מקריב. קדשים, ס'דא קרבנות וואס מ'קען עסן זיצנדיגערהייט. פיין, אבער ער זיצט אינדערהיים אבער נישט אבער ער קען נישט בשעת מעשה מקריב זיין. מה ליושב. רעדט וועגן מה ליושב נו. וואס ער זיצט. שאוכל. ער מעג עסן. ער מעג עסן קדשים זיצנדיגערהייט. שאם אם עבד, אויב ער געטון די עבודה. זיצנדיגערהייט, אבער אם עבד אויב ער געטון די עבודה זיצנדיגערהייט, חילול האט ער מחלל געווען. ער קען דאך נישט מקריב זיין, ער קען דאך נישט זיצן אין, ער קען דאך נישט מקריב זיין ביי זיך אינדערהיים. אמת, אבער די מעשה זעט מען אז מען קען זיצן און עסן קדשים. זינט ער קען עסן אבער ער קען נישט טון די עבודה זיצנדיגערהייט. אמת נו. אמת אמת. Okay, אבער מיט דעם אלעם, אדער למעשה קען מען עסן קדשים זיצנדיגערהייט? און אויב יא, מיט דעם אלעם, חילול האט ער מחלל געווען די עבודה, אויב ער טוט די עבודה זיצנדיגערהייט, האט ער מחלל געווען. אמת, פאר דעם איז ער מחלל, נו. על זה אנו נידונים, ווייל ער זיצט איז ער מחלל. ס'איז א separate קשיא, די ראשונים פרעגן, וויאזוי קען זיין בכלל מ'זאל זיצן אויפן הר הבית זיצנדיגערהייט? Sorry, טאמער איך ענטפער נישט גוט, וועלן מיר עס איבערשמועסן שפעטער. So אז דו ווילסט זאגן אז מ'קען איינזעצן די גמרא אפילו ביי קדשי קדשים, ווען די תורה זאגט אז ס'איז אסור, ווען מ'זאגט אז ס'איז אסור צו זיצן אין די עזרה, איז עס נאר ווען מ'טוט עס נישט לצורך העבודה. צו זיצן באקוועם מיינט מיט די פיס ארויף איין קני אויפן צווייטן, that's a problem. אבער עסן קדשים וואס איז א חלק פון די עבודה, מ'מעג זיצן בשעת'ן עסן, לויט די זאגט די שיטה מקובצת that wouldn't be a problem. היות דאס איז א מותר'דיגע זאך, it's not a problem. די actual עסן די קדשים וואס א חלק מצורכי העבודה מעג מען, די actual עבודה טאר מען נישט טון. So קען מען רעדן אפילו וועגן קדשי קדשים. Now, סתם פאר מען גייט ווייטער, ס'איז כדאי זיך אפצושטעלן פאר א second, לויט די שיטה מקובצת קומט אויס, עבודת האכילה, ווען מען טוט עס אויפן ריכטיגן וועג, איז considered ממש א עבודה. ס'איז א חלק פון די עבודה ממש. ס'איז אינטערעסאנט, די גמרא אין סוכה דף מ"ג עמוד א' זאגט, מען לערנט ארויס די דין סוכה פון בסוכות תשבו שבעת ימים, ס'גייט אן ביום וביום, סיי בייטאג סיי ביינאכט. פון ווי לערנט מען עס ארויס פון א גזירה שווה? פון ווייל שטייט ביי די שבעת ימי המילואים ופסח אוהל מועד תשבו יומם ולילה. זעהן מיר אז ישיבת סוכה האט א מקור, ס'איז אזוי ווי זיין אין בית המקדש אליינס. די עיקר מצוות סוכה איז די גשמיות'דיגע עבודות, די גשמיות'דיגע אכילה, שתיה, לינה. רשי, די ערשטע רשי אין די צווייטע פרק פון מסכת סוכה, דף כ עמוד ב' שטייט, די עיקר ישיבת סוכה, אכילה, שתיה ושינה, ושינה און שלאפן, זעהן מיר די גרויסקייט פון די עבודה, ווי חשוב די הייליגע יום טוב וואס that's approaching and coming. פרעגט די גמרא מה ליושב, מען זעהט די חומרא פון יושב איז זייער הארב, שכן פסול לעדות, מען טאר נישט עדות זאגן זיצנדיגערהייט, די פסוק זאגט ועמדו שני האנשים, זיי זאלן שטיין, פארדעם איז עס מחלל די עבודה, אבער א זר וואס האט נישט די חומרא, קען זיין ס'איז נישט מחלל די עבודה, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, ווען איך האב געזאגט אז איך לערן ארויס די זוהר פון א קל וחומר מיושב, מיינט עס תלמיד חכם, ווייל א תלמיד חכם קען יא עדות זאגן זיצעדיגערהייט, קען מען עס יא ארויסלערנען פון א זוהר, ווייל ער האט נישט די חומרא שכן פסול לעדות. פרעגט די גמרא, מה לשם יושב שכן פסול לעדות? איבעראל דו טרעפסט אפשר א תלמיד חכם וואס האט נישט די חומרא אז עס פסול לעדות זיצנדיגערהייט, אבער די general rule זעהן מיר יא די חומרא אז ער טאר עס נישט טון. אויב אזוי קען איך נאך אלץ אפפרעגן די קל וחומר און זאגן דווקא יושב וואס ס'דא פעלער ווי עס פסול לעדות האט די תורה מחמיר געווען און מחלל געווען די עבודה, מה שאין כן א זר וואס ווערט נישט פסול בשום אופן לעדות, וויאזוי ווייסטו אז עס איז אויך מחלל די עבודה? זאגט מרן שם יושב לא פריך ר' משרשיא וואס דרש'נט די קל וחומר האלט, קענסט נישט אפפרעגן פון די חומרות וואס מ'זעט אמאל אמאל, in other words היות די תלמיד חכם יושב אליינס איז נישט די חומרא פון פסול לעדות, איך ארויסלערנען די קל וחומר פון א זר, even though איך טרעף א פאל וואס א יושב איז יא פסול לעדות. ואם תמצא לומר פריך, אויב דאס וועלן זאגן אז רב משרשיא לערנט אויך ארויס, איז אויך מודה אז מ'קען אפפרעגן פון חומרות וואס מ'טרעפט ביי די general rule פון די יושב ממילא קען איך נישט זאגן כ'זאל ארויסלערנען די דין זר פון יושב אליינס, וועל איך דיר זאגן אז איך הייס ארויסלערנען פון די צד השווה, מיושב ומחדא מהנך, פון יושב plus one, אדער די אונן, אדער די טמא, אדער די בעל מום. אין other words, גייסט מיך פרעגן אויף פון די לימוד פון יושב פארוואס די יושב איז פסול לעדות, וועל איך דיר ענטפערן איינס פון די אנדערע, ווייל each פון זיי איז נישט פסול לעדות און מיט דעם אלעם איז מחלל די עבודה. איי וועסט מיך פרעגן די special חומרא וואס each פון זיי האט, וועל איך דיר זאגן יושב יוכיח, and we're gonna go back and forth back and forth, די צד השווה איז דא ביי יושב און plus one, זענען מוזר נישט צו טון די עבודה אין די בית המקדש און זענען מחלל די עבודה, אזוי אויך וועל איך דיר ברענגען דער זר וואס איז אויך מוזר נישט צו טון די עבודה, און טאמער יא האט ער מחלל געווען די עבודה. נאר פון די פאקט אז רבי משרשיא האט זיך געדינגען מיט די לימוד פון די תנא דבי רבי ישמעאל פון בעל מום און אונן, ער האט אנגעכאפט אנשטאטס דעם די לימוד פון יושב, פארשטיי איך אז לויט רבי משרשיא איז דא א מפורש'ע לימוד אז יושב איז כשר ביי א במה. פרעגט די גמרא ויושב דכשר בבמה מנלן, ווער זאגט, ווי זעהט מען אזא זאך אז א יושב איז כשר ביי א במה? אמר קרא שטייט אין פסוק לעמוד לפני ה' לשרתו, ווען דארף מען זיין דער לעמוד? לפני ה' אין די בית המקדש אליינס, אבער ולא לפני במה, ווען מען זיצט ביי א במה קען מען טון די עבודה זיצנדיגערהייט. קומט אויס אז האבן געהאט עטליכע מהלכים ווי מען לערנט ארויס אז א זר איז מחלל די עבודה. נעכטן די פריערדיגע שיעור האט מען געלערנט אז מען לערנט ארויס פון די פסוק בני ישראל ולא יחללו, דער צווייטער איז געווען דער צד השווה פון בעל מום, אונן, און טמא צוזאמען, דער דריטער איז געווען יושב אליינס נאך א קל וחומר, דער פערדער איז געווען דער צד השווה פון יושב plus one, אדער בעל מום, אדער אונן, אדער טמא. שטייט אין די משנה אונן איז אויך מחלל די עבודה, פרעגט די גמרא מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א אונן איז מחלל די עבודה? דכתיב שטייט אין פסוק לגבי די כהן גדול ומן המקדש לא יצא ולא יחלל, אז אפילו בשעת ס'איז א אונן דארף ער נישט ארויסגיין פון די בית המקדש נאר ער קען ווייטער טון די עבודה כאילו לא היה, די קדושה ווערט נישט מחולל פון דעם, ס'דא א שמועס אין די ראשונים טאמער ס'איז אסור ארויסצוגיין, טאמער ער מוז טון די עבודה אדער נישט, רוב ראשונים לערנען היות ס'איז נישטא קיין חיוב פון די כהן גדול צו טון די עבודה חוץ פון יום כיפור אליינס, רוב אנדערע עבודות אפילו די מנחת חביתין וואס ער דארף ברענגען יעדן טאג קען ער טון דורך א שליח, so אפילו אויב איז א אונן if he's in depressed mood מוז ער נישט טון, דא איז משמע אז ער מוז עס טון, ער מוז עס טון, איז משמע דווקא די כהן גדול איז אזוי די דין, אבער האחר די כהן הדיוט שלא יצא וואס איז נישט ארויסגעגאנגען איז א אונן, חילול האט יא מחלל געווען. רבי אלעזר אומר, כ'האב א צווייטע וועג ווי איך גיי דאס ארויסלערנען, די דין חילול פון די עבודה ביי א אונן, מהיכא גיי איך ארויסלערנען פון א אנדערע פלאץ? אהרן האט האט אים געענטפערט, משה רבינו האט אים גע'מוסר'ט, ס'איז געווען דאמאלס די טאג פון די ערשטע טאג פון די מילואים, און צוויי פון אהרן'ס קינדער זענען נפטר געווארן, און משה רבינו האט גערעדט וועגן די חטאת וואס איז פארברענט געווארן, מ'האט עס נישט געגעסן, שטייט אין פסוק, וידבר אהרן אל משה, אהרן האט גערעדט צו משה, הן היום הקריבו את חטאתם, ואת עולתם לפני ה', ותקראנה אותי כאלה, ואכלתי חטאת היום, ווען איך וואלט געגעסן די חטאת וואס איז פארברענט געווארן, הייתה בעיני ה' וואלט די אייבערשטער געווען happy, נאר פון די אנהייב פון די תשובה פון אהרן, הן היום הקריבו וגומר לערנסטו ארויס, even though שטייט נישט בפירוש אין פסוק, אז משה רבינו האט אים גע try ט מלמד זכות צו זיין אויף דעם וואס די חטאת איז פארברענט געווארן, אהרן האט אים געענטפערט מיט די following ווערטער, in other words, משה האט אים געזאגט, האבן דיינע קינדער אפשר מקריב געווען די קרבן אלעזר און איתמר וואס זיי זענען אוננים אויף נדב און אביהוא זיי זענען נישט קיין כהן גדול so מילא וואלטן זיי נישט געמעגט טון די עבודה פאר דעם איז די חטאת געווארן פסול פאר דעם האסטו עס פארברענט? האט אהרן געענטפערט הן הקריבו זיי מיינע קינדער האבן עס געטון די כהן הדיוט? ניין אני הקרבתי איך האב עס מקריב געווען און די קרבנות וואס איך טו זענען כשר נאך דורך מיר ווייל די פסוק זאגט ועשה את קרבן העם און איך בין די כהן גדול וואס איז מקריב אפילו ביי א אונן. מכלל פון דעם זעהן מיר דאי אינהו אקריב אויב דאי אינהו אקריב שפיר אסתערב, אויב די קינדער פון אהרן די הדיוטות וואלטן עס מקריב געווען וואלט געקומען אז די קרבנות זאלן ווערן פארברענט, פארוואס? משה וואלט זיך נישט אויפגערעגט אויף דעם ווייל א כהן הדיוט טאר נישט טון די עבודה ווען ער איז א אונן, פון דא לערנסטו ארויס אז א אונן איז מחלל די עבודה, it's exclusive נאר די כהן גדול מעג טון די עבודה ביי א אונן אבער א כהן הדיוט נישט. נאר רבי אלעזר מאי טעמא לא אמר, ער זאגט אז פארוואס האט ער נישט געזאגט אז די מקור פון די דין פון די חילול פון די עבודה פון די אונס מן המקדש לא יצא ולא יחלל, פון דעם וואס שטייט לגבי די כהן גדול וואס איז א אונן ער זאל נישט ארויסגיין פון די בית המקדש איז משמע נאר די כהן גדול אבער א כהן הדיוט איז יא מחלל די עבודה. אמר לך רבי אלעזר דיך ענטפערן מי כתיב האחר די כהן הדיוט שלא יצא חילל, שטייט נישט אזוי בפירוש אין פסוק, דו ביסט מדייק אזוי פון די פסוק, אויב אזוי קען איך זאגן ווער זאגט דער דיוק איז נישט אזוי מוכרח, קען זיין די כהן הדיוט איז אויך נישט מחלל די עבודה, דאך די פסוק האט דאך געוואלט מתיר זיין די עבודה באנינות פאר כהן גדול, זאלסט נישט זאגן אה די כהן גדול איז אזוי חשוב, דארף האבן special דרך ארץ, ביי די כהן גדול איז די אונן פסול, א כהן הדיוט איז עס כשר, די כהן גדול זאל מען מחמיר זיין, אויב אזוי פארדעם האט מען געשריבן אז כהן גדול איז אויכעט כשר. אויב אזוי האסט נישט קיין הכרח פאר די דרשה האט רבי אלעזר בעסער געוואלט די לימוד פון די תשובה פון אהרן וואס איז directly פון די כהן גדול. ואידך, די אנדערע אמורא די אנדערע אמורא וואס האט געלערנט אז די חילול פון די עבודה ביי אונן לערנט זיך ארויס פון המקדש לא יצא, מאי טעמא לא אמר אזוי ווי רבי אלעזר מהיכן הקריבו, זאגט די גמרא כסבור. קסבר ער האלט אזוי ווי די שיטת התנאים וואס זאגן אז די חטאת וואס האט ווען מען האט זיך דארט אויפגערעגט אויף משה וואס משה האט זיך אויפגערעגט מפני טומאה נשרפה, in other words ס'איז פארברענט געווארן באונס, פארדעם האט מען עס פארברענט אזוי ווי קדשים טמאים. לויט די שיטה דהיינו הקריבו איז נישט א תשובה אויף די שאלה וואס משה האט געפרעגט לגבי די קרבן פון די אנינות, דאס איז א חלק פון די תשובה פון אהרן אויף די original סיבה פארוואס מען האט פארברענט די חטאת, און ער האט געזאגט הן היום, in other words ס'איז נאך אלץ טאג, אויב אזוי טאר מען נישט עסן די קדשים ביז ביינאכט אזוי ווי די דין פאר א אונן, ווייל אפילו א כהן גדול וואס איז מקריב אונן, עסן אלס אונן טאר ער נישט, נאר אויב אזוי היות עס האט נישט געגעסן די קדשים right away איז געשען טומאה צו די שעיר פון ראש חודש פארדעם האט מען עס פארברענט. קומט אויס לויט די שיטה האט אהרן בכלל נישט גערעדט וועגן די חילול עבודה דורך א אונן, פארדעם האט די אמורא געזאגט פון די פסוק מן המקדש לא יצא. נאר ס'איז אינטערעסאנט ס'דא א שיטת רבי יהודה אין מסכת יומא דף י"ג עמוד א', היות ס'איז אסור פאר א כהן גדול צו עסן ווען ער איז א אונן, מדרבנן זאל ער אויך נישט טוהן די עבודה ווען ער איז א אונן, אינטערעסאנטע חומרא, ווייל מ'האט מורא קען זיין ער גייט זיין busy מיט די עבודה האט ער פארגעסן און ער וועט קומען צו עסן, און די גמרא פרעגט דארט לכאורה רב שיטת רבי יהודה איז אין יומא, מ'האט מורא אז קען זיין די ווייב פון די כהן גדול גייט שטארבן, ממילא גרייט מען צו א צווייטע פרוי, אבער לויט רבי יהודה וואס האלט ס'איז אסור פאר א כהן גדול צו טוהן די עבודה ווען ער איז א אונן, וואס העלפט מיך א צווייטע פרוי? אויב ער איז א אונן טאר ער anyway נישט טוהן די עבודה. ענטפערט די גמרא היות יום כיפור פאסט יעדער איינער, דארף מען נישט מורא האבן אז די כהן גדול גייט נכשל ווערן מיט עסן, קען ער טוהן די עבודה אפילו ער איז א אונן. די יסוד נוצט מען אויך לגבי פסח, די איסור פון פסח אז מען טאר אפילו נישט touch ן קיין חמץ, און פארדעם ווייל מען האט מורא אז קען זיין גייסט צוקומען צו עסן, גייסט צוקומען צו עסן, אבער היות ס'איז אסור, פארוואס זאל מען נישט, אויב אזוי איז שווער, פארוואס זאל מען נישט מורא האבן יום כיפור ער זאל נישט touch ן קיין עסן, ווייל קען זיין ער גייט צוקומען צו עסן, even though יעדער איינער פאסט, אבער קען זיין ער גייט צוקומען צו עסן, אויף דעם איז די תירוץ אז היות יעדער איינער פאסט, האט מען נישט מורא, די מצב פון נישט עסן איז so entrenched אין יעדער איינער'ס body, האט מען נישט מורא, מה שאין כן פסח וואס יעדער איינער עסט, האט מען מורא אז מען וועט נכשל ווערן מיט חמץ, פאר דעם זאל מען נישט touch ן קיין חמץ. דבי רבי ישמעאל תנא, אין בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט א ברייתא, דער דין פון א אונן איז מחלל די עבודה, עשיה בקל וחומר, פון בעל מבעל מום, פון א בעל מום. און דער דין פון א כהן א בעל מום. און דער קל וחומר גייט אזוי, ט"ז עמוד ב', ומה בעל מום שאוכל, א בעל מום מעג עסן קדשי קדשים, אפילו ער איז א בעל מום, ס'פעלט אים א פיס, ער קען ווייטער עסן. אם עבד, אויב האט ער געטון די עבודה, חילל האט ער מחלל געווען די עבודה. אונן שאין אוכל, א אונן וואס עסט נישט קיין קדשי קדשים, אינו דין שאם עבד חילל, איז זיכער אז אויב ער טוהן די עבודה, גייט ער זיכער מחלל זיין די עבודה. זאגט די גמרא ניין, ווייל מה למום אלא מה לבעל מום וואס זיין פסול איז גרעסער שכן עשו בו קרבין כמקריבין, just like א מום פסל'ט דער כהן, אזוי אויך פסל'ט עס די בהמה אליינס, פארדעם איז עס מחלל די עבודה. אבער א אונן וואס האט נישט די חומרא ווייל די פסול פון אונן איז נאר שייך ביי די מקריבים ביי די מענטש, נישט ביי די קרבנות אליינס, וויאזוי ווייסטו ס'איז מחלל די עבודה? זר יוכיח, דער קרב כמקריב איז נישט applicable ביי א זר, ס'איז נאר שייך ביי א מענטש, ס'איז נישט שייך ביי א בהמה, און מיט דעם אלעם איז מחלל די עבודה. און קען דאך ארויסלערנען די אונן וואס האט נישט די חומרא פון קרב כמקריב גייט אויך מחלל זיין די עבודה. פרעגט די גמרא מה לזר שכן אין לו תקנה, there is no way, even though plenty Americans זענען געגאנגען צו זייערע רבנים to make them a כהן for the right price things were done, אבער there is no real וועג וויאזוי א מענטש זאל קענען ווערן א כהן. א אונן וואס די פסול איז א temporary מום, ס'איז א temporary פראבלעם, ער גייט אריבערגיין די די טאג פון אנינות גייט ער זיין כשר, מארגן קען ער שוין טון די עבודה, אין די שבעה אפילו קען ער טון די עבודה, וויאזוי ווייסט ער ס'איז מחלל די עבודה בשעת אז א אונן? בעל מום יוכיח אז even though ס'איז א temporary זאך, מיט דעם אלעם איז עס מחלל די עבודה. so די חומרא פון אין לו תקנה דאס איז נישט די זאך וואס איז גורם די חילול פון די עבודה, קען איך ארויסלערנען אז א אונן וואס האט נישט די חומרא איז אויך מחלל די עבודה וחזר הדין. לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהן שהם מוזהרין די תורה האט געזאגט מ'זאל עס נישט טון אזוי די עבודה אין די בית המקדש, ואם עבדו און אויב האבן זיי עס יא געטון חיללו האבן זיי מחלל געווען די עבודה. אף אני אביא אונן, וועל איך אויך ברענגען אונן שמוזהר וואס מ'האט אים אנגעווארנט ער זאל נישט טון די עבודה, ואם עבד און אויב יא, חילל האט ער מחלל געווען די עבודה. והיכא מוזהר, ווי זעהן מיר בכלל די איסור אז א אונן זאל נישט טון די עבודה? אילימא וועסטו וועלן זאגן פון דעם וואס שטייט ביי א כהן גדול מן המקדש לא יצא בשעת איז א אונן און די פסוק זאגט ווייטער ולא יחלל, איז מען מדייק דווקא א כהן גדול איז אזוי די דין אז ער מעג טון די עבודה ער גייט נישט מחלל זיין אבער די כהן הדיוט וואס גייט נישט ארויסגיין בשעת איז א אונן גייט יא מחלל זיין פון דעם זעהסטו אז א כהן הדיוט איז מוזהר נישט צו טון די עבודה בשעת איז א אונן ווייל די תנא דבי רבי ישמעאל האט זיכער נישט אזוי געלערנט. ווייל אויב האט ער יא געלערנט די דרשה, פארוואס האט ער געדארפט האבן אז א אונן איז מחלל די עבודה פון א קל וחומר? חילל בגופיה כתיב ביה דא בפירוש אין פסוק שטייט אז טאמער דער כהן הדיוט גייט עס טון טון גייט ער מחלל זיין. אויב אזוי, מוז זיין ער האט נישט געהאלטן פון די לימוד. דתנא רבי ישמעאל האט עס ארויסגעלערנט פון המקדש לא יצא קומט נישט ממעט זיין די כהן הדיוט. אלא ווי איז די warning אז א כהן הדיוט זאל נישט טון די עבודה ווען ער איז אונן? אלא מהיכן הקריבו? ס'איז משמע ווען די בני אהרן די הדיוטות וואלטן מקריב געווען זייער קרבן באנינות וואלט משה רבינו נישט געווען upset פארוואס מ'האט עס פארברענט. ער האט פארשטאנען פארוואס ווייל די פסוק ווייל אויף אזא פאל איז מען עובר די איסור וואס א כהן הדיוט האט אז ער טאר נישט מקריב זיין בשעת אז ער אונן. so פון דעם by default לערנסטו ארויס there איז א warning ער זאל דאס נישט טון. וקסבר דתנא דבי ר' ישמעאל האט געהאלטן מפני אנינות נשרפו פאר דעם האט מען עס פארברענט ווייל זיי האבן עס מקריב בשעת זיי זענען געווען א אונן פאר דעם האט מען עס פארברענט און פאר מען האט עס נישט געגעסן האבן זיי עס האט מען זיי עס פארברענט. זאגט די גמרא ניין איכא למיפרך קען עס אפפרעגן מה להצד השווה שבהן סיי ביי בעל מום און זר שכן לא הותרו מכללו מ'טרעפט נישט קיין שום קרבן אדער קיין שום מענטש וואס די תורה האט געמאכט א יוצא מן הכלל און געזאגט אז ביי אים איז נישט applicable די איסור. היות אונז זעהן מיר א חומרא צווישן בעל מום און זר, right איז nobody, no יוצא מן הכלל וואס איז מותר. דווקא זיי זענען מחלל, אבער א אונן וואס מ'זעהט אז there is exception to the rule, דער כהן גדול מעג טוהן די עבודה ווען ער איז א אונן, קען זיין אז ער גייט נישט מחלל זיין די עבודה. זאגט די גמרא טמא יוכיח, וואס האט אויך א exception to the rule, ביי א קרבן ציבור, אונז ווייסן ביי קרבן פסח טאמער רוב ציבור איז טמא, גייט מען גייט מען עס מקריב זיין, אויב אזוי אפילו די כהנים זענען טמא ווייל די פסוק זאגט במועדו אפילו בטומאה, און even though ס'דא די חומרא, טאמער א ביי קרבן יחיד האט ער יא מחלל געווען, קומט אויס די חומרא פון די בעל מום און זר וואס מ'האט נישט מתיר געווען without exception איז נישט די גורם פאר חילול די עבודה, ממילא גיי איך ארויסלערנען אז א אונן וואס האט נישט די חומרא איז אויך מחלל די עבודה. פרעגט די גמרא, מה לטמא האט א special חומרא שכן מטמא, ער האט א כח צו מאכן די אנדערע מענטש אויך טמא, אבער א אונן וואס קען נישט איבערגעבן די טומאה, קען זיין ער איז נישט מחלל די עבודה, זאגט די גמרא הנך, די בעל מום און זר יוכיחו וועלן דיך ווייזן even though it's not contagious they don't give it over, מיט דעם אלעם איז עס מחלל, קומט אויס די חומרא פון טומאה וואס איז מטמא אחרים, און נישט דער גורם וואס ברענגט צו די חילול, אויב אזוי א אונן וואס האט נישט די חומרא איז אויך מחלל די עבודה, וחזר הדין איך גיי גיין back and forth, מה הצד השווה של הצד השווה שבהן שמזהירין דער warn פון די תורה זיי זאלן נישט טון די עבודה אין די בית המקדש, און דאס ברענגט צו אז אויב האבן זיי עס יא געטון האבן זיי מחלל געווען, גיי איך ארויסלערנען א אונן וואס איז אנגעווארנט ער זאל נישט טון די עבודה, טאמער האט ער יא געטון גייט ער יא מחלל זיין. פרעגט די גמרא וליפרך אפשר זאל מען אפפרעגן די די לימוד פון אלע דריי, מה להצד השווה שבהן, וואס איז נישט applicable ביי א אונן שכן לא הותרו מכללן אצל כהן גדול בקרבן יחיד. even though אונז האבן שוין געזאגט טמא יוכיח אז הותר מכללו ביי א קרבן ציבור, און ממילא מיט דעם אלעם איז נאך אלץ מחלל די עבודה, קען איך זאגן די קרבן יחיד איז די טמא און די בעל מום זענען און די זר זענען אלע גלייך, וואס there is no exception to the rule אפילו ביי א כהן גדול. היות אונז זעהן מיר די חומרא צווישן די בעל מום, די זר און טמא, קען זיין דווקא די מענטשן זענען מחלל, אבער א אונן וואס איז יא דא א exception פאר די rule ביי א קרבן יחיד ביי די כהן גדול קען זיין ס'גייט נישט מחלל קען זיין ס'גייט נישט מחלל זיין די עבודה, זאגט די גמרא שם טומאה מיהא אישתרי, למעשה די ביי טומאה זעהן מיר there is exceptions to the rule, ביסט גערעכט די ביי די יחיד אפשר נישט, אבער ס'איז נישט קיין וועג אפצופרעגן ווייל די קרבן ציבור ביי די subject פון טומאה זעה איך ס'איז יא דא א exception קען איך ווייטער זאגן טמא יוכיח even though ס'איז הותר מכללו איז ער מחלל די עבודה, אויב אזוי קען איך זייער גוט ארויסלערנען די אונן וואס איז אויך הותר מכללו ביי די כהן גדול אז ער זאל אויך מחלל זיין די עבודה. רב משרשיא אומר, אז איך לערן עס ארויס דער דין אז די חילול עבודה דורך א אונן, מקל וחומר מיושב, דער כהן וואס טוט א עבודה ווען ער זיצט, און מה יושב שאוכל, ער מעג, דער כהן מעג עסן קדשים זיצנדיגערהייט, און מיט דעם אלעם אם עבד אויב ער האט געטון די עבודה זיצנדיגערהייט, חילול האט ער מחלל געווען די עבודה, אויב אזוי אונן שאינו אוכל אונן וואס טאר נישט עסן קיין קדשים, אינו דין שאם עבד אז אויב ער האט יא געטון די עבודה חילול האט ער מחלל געווען, ער זאל זאגן מה ליושב ניין ס'דא א צווייטע חומרא שכן פסול לעדות ווייל ביי עדות טאר מען אויך נישט זאגן זיצנדיגערהייט. ער זאל זאגן מיושב צום תלמיד חכם וואס מ'זעט אז א תלמיד חכם מעג יא זיצן און זאגן עדות. מה לשם יושב שכן פסול לעדות, in other words, even though דו טרעפסט א תלמיד חכם וואס זיצט, even though דו זעסט א תלמיד חכם וואס זיצט איז נישט די חומרא וואס פסל'ט לעדות, אבער מיט דעם אלעם, די general rule איז די יושב זעהן מיר יא די חומרא. אויב אזוי קען איך נאך אלץ איבערפרעגן און אפפרעגן די קל וחומר און זאגן דווקא יושב וואס ס'דא פעלער ווי עס פסול לעדות ממילא האט די תורה מחמיר געווען אז ער גייט מחלל זיין די עבודה מה שאין כן אונן וואס איז נישט פסול בשום אופן לעדות, א אונן מעג עדות זאגן וויאזוי ווייסט ער גייט מחלל זיין די עבודה? זאגט די גמרא שם יושב לא פריך רב משרשיא וואס דרש'נט די קל וחומר האלט מ'קען נישט אפפרעגן פון די חומרא וואס מ'טרעפט ביי די general rule פון יושב, in other words היות ביי א תלמיד חכם יושב איז נישטא די חומרא פון פסול לעדות, גיי איך ארויסלערנען די קל וחומר צו אונן, וואס מ'זעט פארשידענע פעלער וואס די יושב איז יא פסול לעדות. ואם תמצא לומר פריך אפילו אז מיר וועלן זאגן אז דו קענסט יא, עגען רב משרשיא האלט יא פון די קשיא, אתיא וועל איך זאגן איך לערן עס ארויס פון הצד השווה מיושב ומחדא מהנך, די יושב plus one, אדער די בעל מום, אדער די זר, אדער די טמא. לאזט מיר פרעגן הין און צוריק הין און צוריק, די צד השווה שוין גייט זיין יושב און plus one, אז זיי זענען אנגעווארנט זיי זאלן נישט טון די עבודה אין די בית המקדש, טאמער זיי האבן עס יא געטון זענען זיי מחלל, גיי איך ארויסלערנען די אונן וואס איז אויך אנגעווארנט ער זאל נישט טון די עבודה, אויב ער האט עס געטון גייט ער יא מחלל זיין. קומט אויס למעשה איז דא עטליכע מהלכים פון ווי מ'לערנט ארויס אז די אונן איז מחלל די עבודה, ווייל ס'דא צוויי פסוקים, איין פסוק איז מן המקדש לא יצא ולא יחלל, שטייט ביי די כהן גדול, זעסטו אז א כהן גדול איז נישט מחלל אבער די כהן הדיוט איז יא מחלל, די צווייטע וועג איז געווען הן הקריב, משה רבינו האט מוכיח געווען דארט אין אהרן, אהרן האט אים געענטפערט, נישט די קינדער די הדיוטות האבן מקריב געווען, האבן מקריב געווען די אוננים די קרבן, נאר איך די כהן גדול האבן עס מקריב געווען וואס איך מעג מקריב זיין די אונן. די דריטע לימוד איז פון בעל מום מיט זר און טמא, די פערדע איז פון יושב, די פיפטע איז פון יושב plus one. so אונז האבן דא געשמועסט פון היתר מכללן, אמאל איז דא א יוצא מן הכלל ווי מ'האט יא מתיר געווען. אין גליון הליכות החיים פון סקווער ברענגט ער בשם רבי הערשל אונגער פון שיקאגא, דער ווייצנער רב'ס זון, רבי משה יוסף אונגער'ס זון, רבי הערשל איך האב געלערנט מיט אים אין קעמפ, על כל פנים האט ער ברענגט דארט אזא מעשה, ס'איז געווען ס'איז דא א גרויסע עושר אין שיקאגא, ער ווייסט ווער ס'איז, ער האט מיטגעהאלטן די מעשה, ער איז געפארן קיין ארץ ישראל פאר אפאר טעג מיט, so האט ער נישט אריינגענומען קיין קיין luggage, ער איז געגאנגען מיט hand luggage only, און אין די airport האט ער געטראפן דארט א גאנצע group פון NCSY וואס איז צוריק געקומען פון, NCSY איז א קירוב organization, א גאנצע גרופע בערך צוואנציג פינף און צוואנציג בחורים זענען יעצט ממש צוריק געקומען פון ארץ ישראל, און זיי שמועסן, זיי הערן ווי איינער פון די בחורים רעדט דארטן מיט דעם מדריך וואס האט קעיר גענומען פון זיי, שמירת שבת was really amazing, was very inspiring, און זיי האבן זייער הנאה געהאט, ער האט געהאט א געוואלדיגע הרגשים וואס ער האט קיינמאל נישט געהאט ביז דעמאלס, אבער ער זעט נישט קיין מציאות ער זאל קענען ממשיך זיין דא אין אמעריקע אין שיקאגא, ער זעט נישט קיין וועג ס'זאל זיין physically possible. דער גביר האט עס געהערט, דרייט ער זיך אויס צו דער בחור און ער מישט זיך אריין, ער זאגט אים, I'm ready to make a deal with you, דו היט פיר שבתים איך געב דיך טויזנט דאלער cash. דער בחור איז געווארן shocked, פרעגט ער דעם מדריך ווער ווער, you know who this is, whatever, ער האט אים גראדע געקענט, זאגט אים קענסט אים trust ן, here is my cellphone, קענסט מיך רופן נאך די פיר וואכן, איך וועל דיך צאלן. אזוי ווי מ'רעדט וועגן cash, די גאנצע עולם איז געווארן אנגעווארעמט, יא וואס איז מיט מיר, איך בין למה נגרע, why not me, why not me, זאגט ער listen, ער האט אנגעהויבן מאכן א חשבון, שבת איז זייער א חשוב'ע מצוה, און מ'רעדט דא פון פיר שבתים, מ'רעדט פון צוואנציג פינף און צוואנציג בחורים כמעט הונדרעט שבתים, ס'איז א חשוב'ע זאך, האט ער געמאכט א deal, okay, מסכים צו די deal פאר יעדע איינע, טויזנט דאלער, אבער מיט פיר conditions, number one, מ'וועט זיין אין א גוי'אישע סביבה, נישט קיין פרומע סביבה איז כמעט נישט מעגליך, you're not gonna win. so ממילא די פיר שבתים זאל מען זיך דרייען ביי א אידישע סביבה, דריי, decide וועלכע פרומע community דו ווילסט זיך דרייען ביי, דארט זאלסטו פארברענגען די שבת. number two, at least איינס פון די דריי תפילות זאלסטו זיין אין בית מדרש פאר at least פופצן מינוט. one of the three, at least fifteen minutes. number three, מ'זאל עסן פון סעודת שבת. anybody וואס רופט מיך אן נאך די פיר וואכן אז ער האט געטון די די דריי זאכן, וועל איך אים שיקן די געלט. ארלעדיגט. כ'בין זייער געפרייט. took his number and he went on his jolly way. ער גייט ווייטער, ער איז נאר געפארן פאר אפאר טעג איז ער געפארן אן קיין luggage, יא איז ער געגאנגען מיט א hand luggage, ער גייט אדורך די security און פארשטייט זיך ביי די ווייב'ס רענצל האט זיך צופיפן, וואס איז? זי האט מיטגעברענגט א ריזיגע חלה מעסער א gift פאר איר טאכטער אין ארץ ישראל, hand luggage איז א real problem, זאגט hey דו קענסט עס נישט נעמען, זאגט ער וואס הייסט זעסט איך בין א religious איד, ס'איז א religious item, ער ווייזט די ציצית ער ווייזט די קאפל, קענסט רעדן צו ונתנה תוקף זאגט מען, על כל פנים ס'איז not gonna help. זאגט ברענג א supervisor, ס'איז דאך געשטאנען א supervisor האט געוואטשט די גאנצע זאך, קומט ער צו זאגט ער I'll take care of you, קום לאמיר אריין טשעקן די bag און די regular luggage, און אזוי וועסט עס קענען גיין, I'll walk with you, איך וועל דיר צוריק ברענגען, איך וועל דיך אהער ברענגען צוריק, וועסט נישט דארפן ווארטן, you'll still catch your flight. האט ער געזאגט אז איך האב קיינמאל דאס נאכנישט געטון, איך בין שוין דא יארן לאנג, I never ever did such a thing, such an exception to a rule, די יוצא מן הכלל וואס מען רעדט פון וועגן. נאר וואס דען, איך האב מיטגעהאלטן די שמועס ווי דו רעדסט צו די בחורים, איך בין אויך א איד, כ'האב שוין נישט געהיטן שבת יארן לאנג, אבער כ'האב געזען ווי דו ביסט אזוי איבערגעגעבן פארן באשעפער, נאך א איד זאל היטן שבת, I'll take care of you, און חוץ פון דעם, איך וויל אויך האבן דיין cell number, איך וויל דיר קענען רופן נאך פיר וואכן, האב נישט דיין געלט, קענסט האלטן דיין געלט, אבער איך וויל זען ווי וויכטיג ס'איז, וויל איך היטן שבת נאכאמאל. יוצא מן הכלל, די ריכטיגע פלאץ, די ריכטיגע וועגן, די ריכטיגע ווערטער, יפתח השם את פי האתון, לייגט אריין די ריכטיגע ווערטער. שוין. okay. א אונן וואס איז מקבל די בלוט, האט מחלל געווען די עבודה, plus די קרבן גייט זיין פסול. אמר רבא, לא שנו אין די משנה אז די אונן איז מחלל די עבודה אלא בקרבן יחיד, only ביי א private citizen's קרבן, אבל בקרבן ציבור מרצה אפילו די אונן גייט די קרבן יא זיין גוט, די קרבן גייט זיין כשר, again א אונן וואס האט געטון א קרבן ציבור גייט זיין כשר, פון ווי לערן איך עס ארויס? קל וחומר מטומאה. איך לערן עס ארויס פון א טומאה, דער כהן וואס איז געווען טמא, מה טומאה שלא הותרה מכללה, אצל כהן גדול בקרבן יחיד, א כהן גדול טאר נישט טון קיין private citizens קרבן, no matter what, ער איז טמא, טאר עס נישט טון. מיט דעם אלעם הותרה אצל הדיוט בקרבן ציבור, right? טאמער פסח איז זענען די כהנים טמא, מעג מען מקריב זיין די קרבן ציבור, or any אנדערע, א קרבן, א public קרבן מעג מען מקריב זיין. אנינות שהותרה מכללה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, דער כהן גדול איז דאך מקריב ווען ער איז א אונן, there's exception to the rule, special rules applies פאר די כהן גדול, אויב אזוי אינו דין שהותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, טאמער רעדט מען א קרבן ציבור גייט מען עס אויך מתיר זיין. so דער קל וחומר פון רבא איז based אויף דריי דינים וואס מ'לערנט ארויס פון די פסוקים, און רבא האט פאר each פון זיי געהאט אזוי ווי something that he took for granted אז אזוי איז עס, it's a fact. די דריי דינים וואס שטייט אין פסוק איז, עבודה בטומאה איז נישט מותר ביי א קרבן יחיד, number one. number two, עבודה בטומאה איז מותר ביי א קרבן ציבור. number three, א כהן גדול קען מקריב זיין אפילו ער איז א אונן. now די זאכן וואס רבא האט גענומען for granted איז, דער דין פון עבודה בטומאה איז נישט מותר ביי א קרבן יחיד איז אפילו ביי א כהן גדול, א חידוש, אפילו ביי א כהן גדול א קרבן יחיד גייט מען נישט מתיר זיין. number two, דער דין פון עבודה בטומאה האט מען מתיר געווען ביי א קרבן ציבור אפילו ביי א כהן הדיוט, נישט נאר דער כהן גדול. number three, דער דין פון עבודה ביי א אונן האט מען מתיר געווען ביי א כהן גדול איז אפילו ביי א קרבן יחיד. each פון די הנחות האט רבא ארויסגענומען פון ווי, וואס וואס איז זיין מקור צו דעם? ווייל די תורה האט נישט געמאכט קיין חילוק צווישן די כהן גדול צו די כהן הדיוט ביי די ערשטע צוויי דינים, און די תורה האט נישט געמאכט קיין חילוק צווישן א קרבן ציבור און א קרבן יחיד ביי די דריטע דין. נאר מצד שני, even though די איסור עבודה באנינות ביי כהן הדיוט האט די תורה געשריבן like a general rule און האט נישט געמאכט קיין חילוק צווישן קרבן ציבור און קרבן יחיד, האט רבא דאס ארויסגעלערנט פון די קל וחומר אז נישט די איסור גייט נישט אן נאר ביי קרבן יחיד, נישט ביי א קרבן ציבור. גייט די גמרא פרעגן אויף רבא מתקיף לה רבא בר אילעאי, פארוואס דרש'נט די קל וחומר צו זאגן restrict ן די דין פון אנינות און זאגן אה דאס איז נאר געזאגט געווארן ביי א קרבן יחיד, זאגסט נישט אז היות ס'שטייט א סתימות'דיגע לשון אין די תורה דאס ס'גייט אן אפילו ביי א קרבן ציבור. די אנדערע דריי דינים האט וואס די תורה האט געשריבן בסתם, האסטו געזאגט קלאר ס'נישטא קיין חילוק צווישן כהן גדול צו כהן הדיוט, ס'נישטא קיין חילוק צווישן קרבן יחיד און קרבן ציבור. נאר ביי each פון זיי קען מען מאכן א קל וחומר פארקערט, אנשטאטס די קל וחומר וואס דו רבא האסט געזאגט, און איך זאל זאגן אזוי. לא תותר אנינות אצל כהן גדול בקרבן יחיד, אפילו ביי א כהן גדול, אויב ס'איז א קרבן יחיד זאל מען נישט מתיר זיין, א כהן גדול וואס איז א אונן קען נישט מקריב זיין נאר א קרבן ציבור גייט מען לאזן, א קרבן יחיד גייט מען נישט לאזן, מקל וחומר, ומה טומאה שהותרה אצל כהן הדיוט בציבור. ווען ס'קומט צו טומאה איז א כהן הדיוט מעג טון די עבודה פאר א ציבור'דיגע קרבן, מיט דעם אלעם לא הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, די כהן גדול ווען ער איז טמא קען נישט מקריב זיין ביי א private קרבן. אנינות שלא הותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור והאונן איז דער כהן דער כהן הדיוט נישט qualified, אויב אזוי אינו דין שלא תותר אצל כהן גדול בקרבן יחיד אויב דער כהן גדול איז א אונן זאל ער זיכער נישט מעגן טון די קרבן יחיד. so רבא בר אילעאי האט געברענגט נאך א קל וחומר, וואס נאכדעם קען איך אפפרעגן נאך א זאך פון רבא'ס הנחות לאמיר עס אנרופן וואס רבא took for granted. והותרה טומאה אצל כהן גדול בקרבן יחיד מ'זאל זאגן אז די איסור טומאה ביי א קרבן יחיד איז נאר ביי א כהן הדיוט מקל וחומר. ומה אנינות שלא הותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, מ'האט נישט מתיר געווען ביי א כהן הדיוט ביי קרבן ציבור, מיט דעם אלעם הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, טומאה שהותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, טומאה וואס מ'האט מתיר געווען ביי כהן הדיוט ביי קרבן ציבור, אינו דין שהותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד איז זיכער ביי כהן גדול און ביי א יחיד זאל זיין מותר. so רבא בר אילעאי האט געברענגט א קל וחומר און he flipped די, ער גייט אונז ברענגען די דריטע חלק די דריטע הלכה, ולא תותר טומאה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור, מ'זאל נישט מתיר זיין קיין טומאה ביי א כהן הדיוט אפילו ביי א קרבן ציבור, נאר מ'זאל זאגן אזוי ווי די תורה האט מתיר געווען טומאה ביי א קרבן ציבור, קען זיין it's only ביי א כהן גדול, א כהן יחיד, א כהן הדיוט זאל נישט מעגן, מקל וחומר. ומה אנינות שהותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד. אנינות זעהן מיר קלאר, די תורה האט מתיר געווען דער כהן גדול מעג עס טון אפילו אזוי אונן. מיט דעם אלעם לא הותרה אצל כהן הדיוט בקרבן ציבור. דער כהן הדיוט ביי אונן טאר עס נישט טון ביי א קרבן ציבור. טומאה שלא הותרה אצל כהן גדול בקרבן יחיד, דער כהן גדול טאמער איז ער טמא, טאר נישט טון קיין קרבן יחיד. אויב איז ער אינו דין שלא תותר בכהן הדיוט בקרבן ציבור, זיכער איז א כהן הדיוט ביי קרבן ציבור אויב איז ער טמא, זאל זיכער זיין אסור. זאגט די גמרא א סימן דא, ותותר ולא תותר אנינות וטומאה טומאה יחיד ויחיד ציבור וסימן, די אלע גמרות האבן מיר יעצט געלערנט. אלא זאגט די גמרא י ז עמוד א', איכא למיפרך הכא ואיכא למיפרך הכא. מען קען דרש'ן א קל וחומר ביידע וועגן, איינס אזוי ווי רבא אדער אזוי ווי רבא בר אילעאי, each one איז סותר איינער די צווייטע. so אונז ווייסן נישט וועלכע וועג צו גיין. so כל חדא וחדא תיקו בדוכתא מ'גייט אלעס לאזן אין status quo. און נאכדעם היות די תורה האט געשריבן א לשון סתמא ביי די דינים, דו ווייסט נישט וועלכע וועג צו דרש'נען די קל וחומר וועלכע וועג נישט, וועלכע זאל מען לאזן די דין אזוי ווי שטייט פשוט פשט אן קיין חילוקים נאר across the board, אויב אזוי גיי איך נישט דרש'נען די קל וחומר ביי any of them, און אפילו די קל וחומר פון רבא גייט מען אויך void ן, נאר מ'גייט זאגן יעדע דין אזוי ווי ס'איז משמע פשטות א לשון without. cutting and carving and pasting וואס שטייט אין פסוק. So ווען די תורה האט מתיר געווען אנינות פאר כהן גדול גיי איך זאגן, היות שטייט סתימת הכתף שטייט נישט טאמער ס'איז געווען קרבן יחיד קרבן ציבור, I'm gonna say it's across the board, די כהן גדול איז מותר באנינות every single קרבן ציבור אדער יחיד. ווען די תורה אסר'ט אנינות פאר כהן הדיוט גיי איך זאגן פארקערט, נישט קיין חילוק סיי א יחיד סיי א ציבור אלעס איז אסור. ווען די תורה האט מתיר געווען טומאה בציבור, נישט נאר א כהן גדול נאר אפילו א כהן הדיוט אזוי ווי פשוט פשט פון פסוק, ווען די תורה האט גע'אסר'ט טומאה ביי קרבן יחיד, גייט עס זיין אסור אפילו פאר א כהן גדול on that note, thank you for listening, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, און צו זעהן מוצאי שבת אם ירצה השם, thank you.